Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 26 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Komisyon Komers Zis in dir ki 280 konplent in ganny anmennen devan sa komisyon sa lannen, e dan laplipar ka, bann konsonmater i ganny ranbourse pour en prodwi ou en servis ki pa ti lo standar. Apartir lannen prosenn, pasyan ki annan maladi kronik i a kapab swazir en farmasi gouvernman kot zot pou kolekte zot bann latizann. Anviron 1.3 milyon roupi in ekspekte ganny peye sa lannen an term larzan ki bann endividi oubyen lakonpannyen in bezwen rann konsonmater pour en servis oubyen marsandiz ki sa konsonmater pa'n satisfe avek. Sa i atraver bann ka ki'n vin devan Komisyon Komers Zis, FTC. An tou sa lannen, 280 konplent in ganny anmennen devan sa komisyon, e Sef Egzekitif FTC i dir dan laplipar ka ki'n vin kot zot, konsonmater in ganny ranbourse pour en prodwi ou en servis ki pa ti lo standar. Parmi sa 280 konplent ki ti al devan Komisyon Komers Zis, FTC, sa lannen, lanmwatye ladan ti konsernen avek marsandiz ki en dimoun in aste e lot i konsern servis ki zot in gannyen e zot pa satisfe avek. Laplipar sa bann ka ti kapab rezoud san bezwen al devan bord bann komisyoner, me en ventenn ti bezwen al devan bord akoz sa ki ti pe anmenn sa konplent e sa dimoun ki ti pe ofer sa servis ou marsandiz pa ti kapab tonm lo en lagreman ki zot satisfe avek. Pour bann ka ki ti kapab rezoud an deor bord, plis ki 200 an tou, en total plis ki 512 mil roupi ti pou ganny rann avek bann konsonmater pour sa prodwi e servis ki zot pa'n satisfe avek. Par kont, pour bann ka ki ti bezwen al devan bord bann komisyoner, 22 an tou, bord ti donn lord pour ki anviron 750 mil roupi peye pour ranbours bann dimoun ki ti'n anmenn zot konplent e 34 mil roupi i peye an term penalti. Nou annan en 90% success rate. Savedir i montre dan tou nou bann case ki nou met devan bord, dan 10 case ouswa dan 20 case, nou annan en gran poursantaz kot nou pe win nou bann case. E sa mon krwar i donn konfidans konsonmater e FTC li menm ki nou lo sa bon semen lo kote investigation e nou sistenm, nou bann dimoun legal anndan i very strong. E bann ki'n pas devan bord, ki'n ganny adjudicate lo la, ki en ruling in sorti, nou pibliye. E tou dimoun i war sa non pour dir be tel, tel problenm, in ganny en problenm e in ganny fine devan bord. I pa savedir ki next time ou pa kapab pran son servis. Ou konpran? I pa vedir sa, me selman i vedir ki i annan en case e i annan en ruling ki'n sorti kont li. Ou pa anvi detri biznes dan sa lot kote osi, me ou anvi met lenformasyon out there ki dimoun i servi sa bann lenformasyon. Sef Egzekitif FTC, Msye Francis Lebon, i dir ki bokou sa bann ka kot lakonpannyen oubyen endividi in bezwen ranbours larzan i lo kote servis ki zot pe gannyen, sirtou dan domenn konstriksyon. Ou annan ou apepre ozordi 80 a 90 bann case ki relate dan construction sector e i form par preske tou bann case dan services. So en gro konponan sa 511 mil, si pa 98% ouswa 100%, i from that sector. E la ou pa pe koz zis kontrakter, ou pe koz osi draftsman, ou pe koz bann lezot servis ki link avek construction sector. Ok, i pa kont, i pa enkli bann case ki'n al devan bord, ouswa bann case ki full refund. La ou pe koz spesifikman bann undertaking ki'n ganny fer, kot sa bann kontrakter ouswa sa bann respondent in refund sa bann dimoun on a gradual basis. Ok? E sa i en konsern lo kote konstriksyon, e la mon kapab dir pour dir sa partenarya between Planning Authority ek Licensing Authority ek FTC in ranforsi pandan sa 6 mwan kot nou tou le trwa lenstitisyon nou pe call in sa bann dimoun. Pour dir, look, si sa i kontinyen kot FTC, nou pou either revoke ou license, ouswa nou pou sispann ou license. Planning Authority lo son kote pe zwe sa rol, look, nou pe arete pran okenn submission from ou si ou pe kontinyen annan problenm kot FTC. Msye Lebon i dir ki depi Zilyet ler in pran sarz sa komisyon, son lekip pe zisteman travay pour fer ki piblik i ganny plis konfyans dan sa komisyon pour protez zot drwa konman bann konsonmater. I dir ki FTC in entansifye son progranm ledikasyon konsonmater e prezans lo marse atraver zot bann diferan lenspeksyon lo Mahé, Praslin ek La Digue pour fer sir ki bann lalwa pe ganny respekte. I dir ki pour mwan Novanm, Desanm, zot in ogmant zot prezans dan lavil, en keksoz ki pou kontinyen an 2018. Kantite keksoz ki nou pou bezwen met an plas 2018, nou nouvo lalwa, byensir, e mon pe war FTC an 2018 pou konman en lenstitisyon ki pli performan e pou vreman, vreman pran son plas dan lekonomi Sesel e en enstitisyon ki gouvernman e lepep Seselwa i kapab kont lo la pour delivre. Msye Lebon in osi fer remarke ki FTC i okouran ki annan serten ka kot bann dimoun ki en ka in anmennen kont zot pa pe respekte bann lord ki Board in donnen oubyen desizyon ki'n tonm dakor lo la kot FTC. I dir ki dan bann ka koumsa, dimoun i kapab met sa bann ka dan lanmen lapolis pour fer bann prosedir pour fer sa bann dimoun onor zot lagreman. Bann pasyan ki annan maladi kronik i aprezan kapab swazir en farmasi gouvernman pour kolekte zot latizann. Sa desizyon i tonm dan kad zefor pour fasilit prosedir donn latizann. Sa bann pasyan pou bezwen anrezistre e swazir zis en farmasi gouvernman lo en baz permanan. Bann pasyan ki annan maladi kronik i souvan bezwen pran latizann pour en kantite letan, menm pour lavi. Oparavan, Sesel, sa pasyan ti pou bezwen al dan klinik son distrik pour kapab kolekte latizann sak fwa ki i bezwen. Pour ede fasilit sa, Konsey Minis in aprouv nouvo sistenm ki Minister Lasante i anvi fer. Sa i ki sa bann pasyan avek maladi kronik i kapab swazir en farmasi ki pli konvenab pour zot kolekte zot latizann. Selman i annan en lareg ek sa. Dimoun, ler zot pou swazir zot farmasi, zot pou bezwen ranpli en consent form kot zot swazir. Zot donn en pe detay, of course, zot NIN number, zot nimero telefonn, any requirement, si zot annan alerzi, oubyen requirement si i annan dimoun ki pou anmas zot latizann, tousala. E lot lareg osi, se ki ler zot swazir sa farmasi, they stick to that pharmacy. Kot pa akoz ozordi ou English River ki ou deside, ou'n al fer shopping English River, ou dir ou al pran ou latizann English River. Akoz tou farmasi i bezwen fer forecasting. Ler zot swazir en farmasi, zot bezwen stick to that pharmacy ki sa bann latizann i touzour available, pa zis pour zot, me pour lezot kliyan. Minister Lasante in dir ki zot anvi fer sa sistenm an ord, kot bann pasyan i ganny mete lo en rezis, e se sa rezon ki zot pe ensiste ki sa pasyan i swazir zis en farmasi. Zot dir ki i enportan pour koz avek staff farmasi letan ou pran en latizann pour en kantite letan. Zot in osi dir ki sa i ava ed bann farmasi gard e rod plis, si neseser, stok latizann ki bann pasyan i bezwen. Bann form lanrezistreman pou dan bann farmasi apartir premye semenn Zanvye. Sa sistenm lanrezistreman pou mars ansanm avek sistenm drop box ki farmasi SOP Lopital Sesel in deza konmans fer. En pasyan ki annan en maladi kronik i kit son preskripsyon dan en bwat la kot farmasi e i vin kolekte pli tar letan in pare. An se moman, i pran 15 a 30 minit pour kapab ganny latizann la kot sa farmasi, sirtou dan bomaten. E sa sistenm drop box i ekspekte fer sa prosedir kolekte latizann pli fasil, kot farmasi i kontakte sa pasyan letan son latizann i pare pour li vin serse. Lotorite Lavyasyon Sivil pe al pran mezir pour fer sir ki drayver taksi i byen servi landrwa park kot Erport Enternasyonal. Sa i swiv rapor ki bokou drayver taksi pa pe respekte lalwa ki sipoze an fors depi 1971. Sa i zis enn parmi sa kantite taksi ki stasyonnen kot erport toulezour. Lalwa i dir ki okenn drayver taksi pa sipoze kit zot transpor tousel dan parking kot zot anbark pasaze. Me tou dernyerman, in annan rapor ki bokou drayver pe kit zot transpor park anba erport pour al se zot, sirtou aswar, en keksoz ki zot pa devret fer. Lezot taksi pa ganny plas pour park zot transpor pour anbark kliyan, vi ki sa landrwa in plen avek taksi ki zot drayver pa la. Pour le moman, nou pe monitor bokou. Nou, zofisye lavyasyon, lo kote sekirite, nou fer bann patrol tou le swar, nou rekorde lekel ki pe annatenn son taksi ki pa la. Vizavi, nou pe kontinyen ganny sa lenformasyon, kot ler sa la, i annan en lalwa in regards to clamping, kot nou eseye, nou konnen pour dir nou lalwa in deza la, e ler li sa enn i sorti, ki nou, nou fer sa enn an mas deswit, kot bann taksi, pa zis taksi, me tou transpor ki vin dan sa bout ki la kot zot park, kot nou pou clamp, e nou pou remove them from that area. In annan diferan lopinyon konsernan sa size parmi bann drayver taksi. Letan mon ti antre dan taksi, ti dir mwan ki Taxi i pour ou. Ou ki drive ou taxi, personn pa sipoze pe drive ou taxi, OK? Personn pa sipoze kit transpor la unattended lo so. Me selman sa ki ou trouve la, tou dimoun pe kit transpor la, al dormi se zot. Ler ou vini bomaten, zot, zot avan ou, ou vin la 4 er, 3 er bomaten, zot, zot avan ou, selman zot ankor dormi se zot. Zot pe koz lo dimoun, taxi driver ki kit taxi la. I al se zot, zot kit zot loto la. Konmela konman bann dimoun ki kit sa taxi la, pour sa bann boug i annan en det, zot annan en loan pour zot peye. Ler zot vini bomaten, la anba, kot i dir DMC la, i annan sa Luxury Travel. Lazans i pran tou sa kours ki annan ki pou vin pour nou la, i donn sa bann pour zot ganny 100 roupi, 200 roupi. Sa bann pov malere la ki annan zot loan, ki mannyer zot pou peye? Se zot vini, zot met zot loto la, zot anpes kavyon i ale, zot al repoze kot zot, bomaten zot vini, zot pran zot loto, zot ale. Koz boug pa kapab dormi dan loto. Lezot, ki pa'n oule koz devan kamera, pe swete ki taxi i reganny son landrwa konplet pour park, avan ki sa lalwa i ranforsi. Zot dir ki bann propriyeter loto lwe i bar zot plas park kot zot sipoze esper kliyan e zot napa ase landrwa park. Dapre zot, se sa ki fer ki zot bezwen park kot zot sipoze pe anbark pasaze anba airport. Direkter Lakademi Tourizm STA, Msye Flavien Joubert, i dir ki lannen prosenn i pou ankor la konman direkter STA. Sa i swiv en rankont ki in fer avek Prezidan Danny Faure kot State House. Le de zonm in osi diskit sa dernyen liv ki Msye Joubert in ekri. Sa i en liv reset pour servi diferan pwason. I annan anviron 500 etidyan ki pas atraver Lakademi Tourizm Sesel, STA, toulezan. I annan anviron 80 ansenyan ek travayer kot sa lakademi. Msye Flavien Joubert in responsab sa landrwa pandan 11 an. Son manda i sipoze fini le 2 Zilyet 2018. Msye Flavien Joubert dir, swivan son rankont avek Prezidan Faure, i pou reste menm apre sa dat. Sete Prezidan Danny Faure menm ki ti ankouraz li pour vin direkter sa lekol. En keksoz ki ti dir mwan, Flavien, mon pou donn ou sa lekol e nou pou annan minimum lenterferans, e in gard son parol, 11 an pli tar, la i fek dir mwan ankor, nou pou kontinyen avek minimum lenterferans. E sa, mon krwar i en keksoz ki tre enportan, parski pour ou kapab fer en lenstitisyon avek 500 etidyan, pre 80 staff marse, ou bezwen en direksyon ki tre, ou kapab dir solid, me mwens lenterferans. E la, sa bann keksoz ki mon pe al fer, alor, 2018, mon pe vini. Apard en administrater STA, Msye Joubert i osi en chef kalifye. Pandan son rankont avek Prezidan, zot ti osi koz dernyen liv ki Msye Joubert in ekri. Sa son trwazyenm liv reset lo bann pla fer avek diferan pwason. Msye Joubert i dir ki Prezidan in dir li ki ti a kontan sa liv i servi dan bann lekol. Savedir, letan ou regarde, i vin en keksoz ki nou kapab gard dan nou kiltir, e i en keksoz ki nou kapab dan nou listwar, i en keksoz pour nou bann zenn zenerasyon osi, pour zot swiv. Msye Joubert i dir ki i annan de liv ki pou pibliye lannen prosenn. Sid Kore i enterese pour ranforsi bann kooperasyon bilateral avek Sesel. Se dirizan Forum pour Lafrik dan Lasanble Nasyonal Sid Kore ki'n dir sa pandan rankont ki in fer avek Prezidan Faure kot State House. I ti akonpannyen par wit zofisye sorti dan gouvernman Sid Kore. Msye Ju Yong Lee i dirizan Forum pour Lafrik dan Lasanble Nasyonal Sid Kore. Avan sa, Msye Lee ti Minis pour Zafer Lapes ek Maritim. Forum pour Lafrik dan Lasanble Nasyonal Sid Kore i konpri 70 manm. Konman parti bann vizit anyel lafen lannen ki sa forum i fer, zot in deside vizit de pei, e sa i Soudan avek Sesel. Apremidi, Msye Lee ti rankontre Prezidan Danny Faure, akonpannyen par wit zofisye sorti dan gouvernman Sid Kore, enkli ki konsil onorer pour Sid Kore Sesel, Msye Conrad Benoîton. Msye Lee i dir ki Sesel in vin en destinasyon tre popiler pour bann nouvo marye Sid Koreyen, akoz sa i landrwa ki zot kontan pour vin fer zot lune de miel. We are very curious about Seychelles in our National Assembly, especially in our African New Year Forum. So we visit Seychelles, and Seychelles is a very vivid country for a blue economy, and we Korean support blue economy project. Msye Lee i azoute ki Sesel ek Sid Kore i deza annan bann lagreman ki zot in fer oparavan, par egzanp, kot bann bato naval Sid Kore i donn proteksyon bann bato lapes ki pe vin Sesel ler ti annan bokou aktivite piratri. We are very proud of enhance and promote bilateral relations between Seychelles and Korea. So we visit here. Msye Lee ek son delegasyon in ariv Sesel ozordi e zot pou fer 3 zour kot zot pou rankontre plizyer minis ek bann o zofisye dan gouvernman. Demen, sa delegasyon i sipoze vizit bann manm Parlman. Msye Gafoor Yakoob i nouvo Chairman Board Nouvobanq. Lezot manm Board, Msye Andrew Bainbridge, Msye Vincent Van Heist, Msye Ahmed Said, Msye Damien Thezay, Msye Roger Toussaint e Msye Anil Dua. Sete Prezidan Danny Faure ki ti anons lapwentman sa nouvo Board. Zot manda i konmanse apartir le 1 Zanvye. Komisyon Eleksyon in perdi enn son travayer, Madanm Lorna Lepaty. I ti Sef Zofisye Lanrezistreman pour Komisyon Elektoral. Madanm Lepaty ti mor yer kot lopital Sesel. I ti ganny apwente konman Sef Zofisye Lanrezistreman Komisyon Elektoral an 2015 e i ti osi Sekreter Komisyon Elektoral. Madanm Lepaty, ne Philoe, ti annan 49 an. I kit deryer son msye Georges e trwa zanfan. Denzel Laurence, en garson 15 an ki ti'n ganny raporte manke, in ganny retrouve sen e sof. Lapolis in dir dan en kominike ki i pe pran plis lenformasyon avek sa garson ki reste Copolia e parler Quincy pour konn rezon par deryer son labsans kot son lakour. Ganyan Office Choir pour sa lannen, Minister Lasante in resevwar zot pri. Sete Depite Sef Zofisye Egzekitif SBC ki ti prezant pri avek sa lakoral. Pandan sa seremoni, sa lakoral ti osi prezant tyek avek Sharib Marie. Parey lannen pase, progranm Office Choir in tre popiler avek piblik. Sete Minister Lasante ki ti sorti meyer parmi le meyer. Sa ti deside par lakantite vot ki sa lorganizasyon ti'n gannyen avek piblik. Nou bezwen donn dimoun progranm ki zot vwar zot ladan, zot kapab partisipe. Pa ki nou menm nou asiz lo en pedestal, nek nou donn progranm dimoun pour zot konsonmen, non, i pa sa. Nou bezwen annan en lapros kot nou travay ansanm avek nou lodyans, avek nou bann dimoun ki swiv nou. E Office Choir i enn sa bann legzanp. Sa laviktwar pa zis pour Minister Lasante, me i osi pour Sharib Marie ki pe viv avek kanser. Bann manm sa lakoral in dir ki zot vreman kontan pa zis pour zot lekor me pour Sharib, vi ki zot asire ki sa donasyon pou ed li avek kou son loperasyon. Ayer granper Sharib, Msye Philippe Calais, i remersye lakoral Minister Lasante pour tou sa ki zot in fer. Sa donasyon i en kantite byen pour Sharib, akoz Sharib i pe ekspekte pour al fer en loperasyon pour war kler ankor. Donk Sharib, tou son fanmir, zot i oule remersye tou bann zans kot Minister Lasante isi, menm dan Lenn, in al plizyer fwa dan Lenn. Tou sa bann in byen ed li en kantite, prezan i abitye avek zot. Depite Sef Zofisye Egzekitif SBC, Jude Louange, in osi fer resorti ki tre byento SBC pou konmans aste progranm avek bann dimoun ki pa neseserman travay avek SBC. Entern, nou pa pou tro kapab nou menm satisfer sa laswaf konteni lokal ki nou lodyans pe demande. Se pourkwa ki nou, dan SBC, nou pe travay lo en striktir. Mon head television, i pe travay lo en striktir kot pour premye fwa nou pou commission bann progranm avek outside production houses. Ver komansman lannen, premye semenn dezyenm lannen, nou pou fer en lanons kot nou pou fer en lapel dof, kot nou pou demann bann mezon prodiksyon pour vin devan. Tousala i form parti zefor SBC pour kontinyelman montre progranm ki pli konekte avek larealite e osi preokipasyon Seselwa. En temwen sounami ki ti tap Sesel le 26 Desanm 2004, i rakont, pardon, son leksperyans avek SBC. Ozordi, i egzakteman 13 an depi ki en tranblemanter Banda Aceh, Lendonezi, ti kree sa sounami. 13 an pase, Jennifer Valentin ti pe pas letan avek son fanmir lo Lans, Anse Royale. Sa letan, i ti ansent avek son garson Gaël. Tou keksoz ti normal ziska ler zot ti vwar lanmer i sek apre remonte en sel kou. Nou zwenn Jennifer ek Gaël lo Lans, sa menm landrwa ki i ti ete letan sa ti arive. Nou'n war nou'n bezwen evakye. Nou'n evakye, nou'n marse dousman ziska administrasyon distrik Anse Royale. Mon ti 7 mwan edmi ansent pour mon pti garson, Gaël. Ler nou'n ariv laba kot administrasyon distrik, nou'n remarke ki sa delo i kontinyen vini menm. Prezan delo i vini menm, nou'n realize pour dir, OK, sa i vreman serye. Nou'n bezwen mont defas dan montanny. Nou'n konpran pour dir dan plat, sa delo pe kontinyelman vin lo nou. So, nou'n bezwen monte al Les Cannelles. I pa tro kler si mon ti mont Les Cannelles dan transpor, oubyen si mon ti mont apye avek mon vant 7 mwan edmi, i pa tro kler, me selman nou ti mont Les Cannelles, kot ti annan kantite transpor ki ti pe alim lalimyer hazard, e ti pe dir nou pa bezwen desann landrwa dan plat. Nou'n debout Les Cannelles pour plis ki 1 erdtan, ziska ler apre mon manman ti recall mwan, in fer laranzman en pick-up, in vin sers nou tou. Sa sounami ti fer bokou dega dan serten landrwa Sesel, kot delo sale ti ranpli dan lakaz bann dimoun ki reste obor lakot, transpor ek bato ti ganny trennen, e menm pon Roche Caiman ti kase. Antou, plis ki 230 000 dimoun ti mor partou dan Losean Endyen. Isi, trwa dimoun ti perdi zot lavi. Depi sa letan, Sesel pe travay pour fer sir ki i pare pour okenn evantyalite ki kapab arive. Biro Meteorolozi in dir ki zot aprezan pli byen ekipe e ki zot kapab detekte en sounami depi kot i konmanse, e zot osi kapab kalkil kote ki i pou tape e kantite dega i kapab fer. Zot in osi dir ki zot kapab prevwar kote ki dimoun i kapab evakye ki pou pli an sekirite. Lezot kote, Departman Zesyon Risk ek Dezas, DRDM, ti formen an 2006, 2 an apre sa fenomenn. DRDM in dir ki bann tes ek legzersis i ganny fer regilyerman pour teste kapasite pei an ka en sounami i vini. Ou konnen, ek en sounami, ou pa kapab, napa pei ki kapab dir pare toultan pour li fer fas ek nenport ki sitiasyon sa lanpler. I depan ki groser laroul ou pe ekspekte. Parey souvan nou ti fer en legzersis lo en laroul 6 met 2 an pase, i pou kapab fer en kantite dega. Me sa ki nou bezwen fer, se tir dimoun dan son trazektwar kot i pou pase, e fer tou dimoun al en landrwa pli o, en lot landrwa kot i annan bann landrwa kot nou'n demarke, kot bann dimoun in design, pour konman bann shelters, pour evacuation place, kot bann dimoun i ava evakye, zot ava al laba. Ti pran Jennifer 2 an avan ki ti kapab retourn lo Lans. E menm si i ale konmela, i dir ki depi sa zour, i touzour annan sa lafreyer. E avek sa, nou ariv a lafen sa bilten nouvel. Nou remersi zot pour zot latansyon.